assignment ya mabwata mutinyo gatato nabo pastor Ndubi bakarenchani bakamubeka chairman n'abapastor basabere omorembo chinyamira naende nkorenge buna basoindi ati mokirega omorembe tokoira na nyamira naende nainche muno mugabana naende arore dalili omorembe ochire nyamira nondo bwate riogibe akoreki asieke Nyasaye amotorie atiga amang'ana ebitina togende ekiagera obogima toire ense eye na obweng'e ase torochi igoro togoika we believe ntonyore pastor oindi oo.